C'est une belle façon de redonner vie à quelqu'un. Sans pathos, sans la voix qui s'étrangle. Simplement en faisant quelque chose qu'on faisait avec lui. Assez souvent, mais pas trop, sinon l'effet ne se produirait plus. On a déjà commencé le jeu avec des enfants, 2 adultes. On s'est déjà précipité pour acheter la rue Lecourbe, mais regretté d'avoir manqué l'avenue de Mozart. Ah, il aimait ça le Monopoly, il aimait ça. C'est étonnant ce pouvoir de l'imparfait. On revit les choses comme quand on commente une photo. Là, on était au bord du lac d'Annecy. La langue est souple, imprégnée de toutes les connotations que l'usage lui a données. On dit de quelqu'un, il habite à Lyon, et le passé simple découpe au scalpel une période précise, détachée de tout affect. Mais si on dit « il habitait Lyon », l'imaginaire suscite aussitôt la substance d'une vie, une atmosphère dans les rues, des rites dans une existence, un écoulement du temps presque palpable. Ah, il aimait ça le Monopoly. Ça lui rappelait ses souvenirs d'enfance, des parties interminables avec des cousins, quand il pleuvait l'été, et la banque n'en finissait pas de faire crédit. Adulte, il adorait retrouver l'arbitraire des couleurs, cette symbolique délicieuse et discutable que le jeu imposait. Violet pour les rues populaires, orange, jaune, rouge, on glisse déjà vers le cossu. On atteint l'opulent, vert, les ombres versaillaises. Puis, les fortunes étouffantes, bleues, Champs-Élysées, rue de la Paix, l'éclat du luxe. On n'a aucune envie d'être milliardaire, mais pour gagner, il faut le devenir. Il ne méprisait pas les gares, ni la compagnie des eaux, plus rentable qu'il ne semble. Quand il tirait une carte, alors ça le faisait rire de remporter le 2e prix de beauté. Il se prenait au jeu. La meilleure façon de déguster l'ambiance, le cercle de la lampe basse, la tendresse pour les concurrents. Quand il savourait quelque chose, il savait le montrer. Ce qu'il donnait au monde, le monde l'a gardé. Il aimait ça le Monopoly. Il aimait la vie.